Ceacht a dó. Ceacht an lae le aisling ní gona bháin. Cén saghas aimsir atá ann. Tá sé ag cur báistí. Tá sé ag cur báistí. Tá sé ag cur sneachta. Tá sé ag cur sneachta. Tá an ghrian ag taitneamh. Tá an ghrian ag taitneamh. Cén saghas aimsir atá ann. Tá sé ag cur báistí. Tá sé ag cur báistí. Tá sé ag cur sneachta. Tá sé ag cur sneachta. Tá an ghrian ag taitneamh. Tá an ghrian ag taitneamh.